Hello, babies. Dinjongile. Akanane fethu ayibo Yefulapha manje mfethu ekuseni nothi ucinga mvuthu kazi grand fowethu ekusehasha kanjani ekuseni fowethu jongathola manje nathi inombolo fethu ngiphathi kwena fethu ukhona mntana nthola kanjani lalaphi so manje lo mntana mfethu manje ndishaya ngaye fethu la mntana manje ekuseni fethu ushaya ngomphumela mntana ngoba mntana kanye ushaya thola mfethu utayachoma manje lo mntana manje jonga mamela skin sami yazi nto sure thola la kulali fethu sure ekusejoma into enzekayo ikolo lani bekubikela yena fethu sure mfethu sure mete ndifuna ukubikela ngaye fethu la wena sure mfethu methi ekusekhasi uthayisa umntana ayaya sasa ndapha kumwe la sure mfowethu thika mhlamba ubuso bona umnyumnana la wena ekusejonga Kanoni general masalutha abantu abantu bebetha bebheka esigela babona vathu ukhele kahle mfethu ngiphuma phandle la ubone kusaqala thola mfethu isikhathi nthola kanjani fine leke siyamo sebagaqela abantwana nthola yabona mosilantshombhala phaiza amangwane leke sibambe pha mfethu except ringa wophu mntana ngosamgaqela mamela mfethu mntana man ngezwe mana ndimtholi grand man yabona mfethu sewulayini ufuna ukuthule wena mnganami sure naxoxa ekhasgela so bahapha kula nkunyanisile cause nawe mhlawumbe nayiza kubuya phanga la line yabo mfethu ngiyamnanya lo mntana mfethu hayi sure yabona mnganami mfethu imabhene ngalo mntana mfethu ikhanda livaya crazy ngalo mntana mfowethu livaya crazy ngalo mntana ndithola kanjani mfowethu ethola kanjani mfethu nombolo yama mfethu ngalo mntana basozwa awu bebenga sibenza iphutha ayeye basozwa mamela jonga man yabona baby
X. Ngithola kanjani? Mamela. Shaya ngawe mfethu manje. Shanga manje. Sure Yes ngoba nikwazi umuntu onjani le. Mfethu ngiyabona bagcwele kasi bayanthola manje. Bakuthola. Sure. Qala sokumenzela uthanda apha ngawo. Mamela jonga kusejonga jo. Ndeziko lo uyanthola kanjani? Asubaba kanje. Sibasnacks jo ba grand. Uma ngaba liqhela ukwenza into kubo sokungenzela. Yeah. Bekusejo. Uyanitha mos. Njani manje akuthandi kuthi. Sure. La sokustand up ngawo manje. Abantu akuthoya bawina sozungile. Awuncanya wena. Asiyayazi thina. Awuncanywa. Alincane. Hayi baya jo. Bathu X dokuhlokoloza wena. Kala base yabadoda impela bekala yekasathare khosopere letikhala bitwebe Uyanthola kanjani ke mfowethu? Yazi wena mfethu. Mnala ngisathini. Luzithole wena mfethu yabona mnandi. Uyapha umfundisi wena manje. Sure. Semfethu ngidumisana. Ngithola mfethu lo mntana mfethu ugrand kanjani? Ngithola kanjani lo mntana wena mfowethu? Cha lo mntana mfethu ndimthola uhlala yini? Semfethu ngiyamfestana manje. Yabo endikusela mncane. Ngizange wajula nami wabe. Mfethu kayibeke le ndaba. Wa. Record. Exemfethu. Yabo ebaphanga ngagalakeka. Sure. Khona phakathi kwawe mfethu. Uhlala qaqwayo la. Ukuyibona Umntana ovayikerki lo wena mfethu. Skura jo, skura jo. Uhlala kwamfundisi la mntana uyakerka jo. Mna wena umntana oyi1. Ekusehamba kanti ushanga lo mntana nawe. Mfethu uyayitholi oyayifunayo. Ekusehaya izizo ngwenya, izizo fethu, ayisizo mntana khona. mnoi. Nazi ke zwe mfethu lekubani bona umntana solo kumfuna ngokwakho. Ngoka X ugcwele kaso ngumuntu uyamthola. Eksi kanjani? Ayikade futhi. Skura. Man kancane wena. Kokusa yenza njani we Mfowethu. Ngithe kuwe kancane. Mhlehlele la mntana ngowami mfethu. Bamba lo mntana ubusi man yena kuthe ngathi Unibona bamba ubusi khaya. yabona wena uhlothoza ngowakho la mntana. U-X ufuneka bamba uBeyonce womhlaba suba uyibhari wena. Nazi. Wena kanjani? Nazi ke zwe ngicamtha ngalo. Wena ubamba ubusi mna ndibamba uthando. Sigrand. Hayi. Sigrand. Yaza ulihlupha ngalo. Ekseskura. Ya. Yavaya ngo. Hana leso mnganami. Ayivaya man wena man. Ibhari ngobhari man. Skura, mamela man mfethu man. Mamela ithi le Mamele mnganami. vandaag. Binaloni kanye kanye kazi mfethu funeka sigcwele nabantwana uthando mfethu nobusi. Oza. Yanthola kanjani mfowethu kuwe? Nakanjani? Yanthola kanjani? Masimanje. Yo Chomi, can you believe into eyenzekileyo kwi-test yami namhlanje? Kwenzeke ntoni nowethu ntombazana seniqokelele yonke into ibephambi kwakho? Hayi ntombi suhlekisa. Yabo Chomi serious nale nto napho uthethe ke ntombi. Kaloku uyayazi nje ndikuxelela uba kule weekend khandiye nangawe and then khandiphathe nabo kube senza. Mani siya kulo Athi 50 lalela incwadi ukumke sathemba. Chomi 50. Ngoku mna ndiyacinga lo mhlawumbi ubofumana 550 because wena uyazazi funza. Lalela la. Chomi nakubongela sanibonga kuwe. Ungadani into aphethe ukusibekele right ntombi. Yo, hayi sana nakubongela Chomi. Sicelo esinjani ke ngoku? Sizoba lento izoba nezivithamini ecaweni yam. Ngoke ukumncela Chomi ngifuna nje yakwazi unecawe yakho andifuni ukuthi yeke icawe yakho nje uye nje ecaweni yami uyobona. Chomi uyazi ngicawe yami nje. Waloku Chomi ndithi yeke icawe nje uzoskipha ufana lo yi1 uye kweyami imvelelo uyojonga abazi nathi senza kanjani nami ngiyigcina icawe nabendevo yakho. Ngibhani Asuzini ubhani. Ngikwazelaphi ke wena ke? Ndiyazi uba wena Chomi uyethanda ibhizinisi nyenyanto. Uyatsho.
Asavuthi. Ngiyanyanda yacho. Soze ngikho. Azokuhlakisa ka yabo. Akhethe ukuvele wenza into yakho. Manje kana ngosile. Sishaya into. Bayakhafulela. Ngijonga wena yeyi. Asifuna uhamba thina. Wena manje. Siyahamba nekusebenzisa ngani manje jonga. Kata na nimeja kwendoni wena. Mamela wena mani ndoni. Mamela mani. Ay! Mamela mani wena ndoni wena. Ngijonga wekuse jonga yeyi. Telo nzulisela nje wena nje. Yeah. Jonga ngabantu kasi wena ndoni ngwena. Amathanda manje sisejonga manena manje. Ekusandithini kuwe kanti. So wena uthini wena? Ngitshadile. Yeah. Ngitshadile. Thathela abantu. Ngitshadile noThixo. Ya wathi uthathela no-ex manena man. Ndoni sibongo sakho wena? Ngitshadile noThixo. Jonga mamela itha. Eyakho ngeyam. Eyam ngeyakho. Yanjalo. Yeah. Jonga mamela isapha imayi man. Hey baba man. Jonga ndithi kuwe. Late. No. Ndona wena. Ekusajonga manje ndithi kuwe ndoni. Jonga wena isapha. Ngowami niyepha. Akhonengi sabe kasa kuthandana nawe. Yep. Isuphamanisa manena man. Yes. Thini wena? Adulani manina ndoni. Yekudithani man. Ekusajonga wena ndoni. Jonga. Wena ngowami wena yep. Yebo jo. Wena ngowami. Eyakho ngeyam. Eyam ngeyakho. Siyavana. Jonga man. Thini wena kuwe? Yeah. If love man yabo enhle ku ex sometimes yabo nginganye mate uba crazy yabo sorry man love man mamela ke cho yabo enhle ke yayazi mos manje qwala ngawe yabo so ugrand mamela love man uzaba grand ne so singa uzaba grand zokala mfethu man yabo uzaba grand mamela ke san ewe yamasusi yabo yakunganya yabo so funa so ichufu lesbe grand uthini wena ngalondo wena Hayi ngitshadile. mamela manfethu man mina nawe siyayenza le way ewe hayi namhlanje ngo5 kanti pha ukuthole ngo5 o'clock yes man ewe ngo5 o'clock namhlanje uthola ngawo yebo jonga ndakufonela kule phone yebo ina nathi phone yajonga thatha man yajonga fake thatha 5 o'clock ukuthole baya ke yakaphambana baya man kwaphinde kwa umatrasi akamachimbosi enzu mama umfelokazi wakhala Kuchonke zikenoni ngedate. Siyibaza nayibiza sana. Hapo njani sana? Ngeni besikeya ro. Njani kwa. Ngihamba biza zonke endlini. Bichile Ucingo cho. uye wafela ke sana. Hapo njani kiti. Uyayazi ke sanibaningi bendifuna i-outfit for that Uthi mchumu uduzule kangaka wafona ke sana after nilindile for 3 hours and he was like andizokwazi ubheki Chot nomselela ngalo sathi nothi la oh ndacinga bheka player leya ndayazi yamazi senebhasted leya ayithemba kali tu ewothi namatshe engicubeka lokhu saneqoshuka mama esikakhulu njalo bekomnye wabo ke sana and then ngiqala ngokuthi emsebenzini zange ngiqale no fake yadika kanjani and then Don't know what's up with the attitude. Yeah, Baba kanjani?
sifake lokusana kwenkonzo bapha estratweni ubhetele kwathina bhetele Ngami ibhlukho because yabo station iyafika bhetele kwathina because baba ilawe enkonzo Ngenza na. lokho bawuthena lokho bawuthena indisinde yakhe so ngiyachomi ngithi ngiyekile yo that thing at the back and Yeah. Before ukhululeke sister, ngicela sibungene indlela kuqala. Aniboni? Okay, ke. Tata, alokhulule ibaya. Okay. Ngilula kodwa. Siyangivula. Wesixophile wesithandazele. Sithandazele ndase. Wekho siyabulela ke. Da mama. Sisi yakho. Usawabe wasisekamereni nje one time. Ngalo besisathandaza. Bekumnandi mthathu. Ele. Imitshato kaloku mntaka mama ibalulekile endibalulekile nje umtshato. Uyibonile into ibisenzeka pha. Yetata. Nkosikazi. Hayi ubuhle bomfana kanyana kabawuzibi. Wamhle umntana omuntu. Kanti kufaneleka kangaka ezisutini. Uyazi bendimedelile. Wo. Lu tata andithethi ngento angandiyibone. La mntana ebemhle kodwa kubalekile uthi utshata ube utshata eKristu Ufundile. Ubalekile la mtshato kodwa ndiye ndacinga nto tata wena uyawacinga ntoni? Yo nkosikazi, mna ndiye ndacinga xa sesibona usister wami omncinci. Awu uthandi. Mhla ingumtshato wakhe umntaka mama. Iphelo lakhe lokugqibela. Kwawuze kube njani nkosikazi? Uzimisela ukwenza ntoni nje wena? Hayi bawusize ngixelela futhi. Akabachabazela abafazi benopheka pha. Bangalila. Hayi khapheshani nabasizela. Lasana mina bawukhala abafazi babantu. Hayi wena ungatshisi amajeremane umakoti babantu phaya. Ngebuthi khawume izibonile isteps pha. Tsai. Uthi ngiyangena sisi. Ngiyangena sisi. Umuntu ngabeza Sinade kwa. Hayi wena mama. Ayimlandebetha ngithile uba uzi bendithini phaya Mamela kaloku mntasekhaya sekuneminyaka engapha kwe-15 musingatshata. So
Ndizawukhumbula njani ezazinto kaloku sekudala ndeqitha. Ubonile nje namhlanje umtshatweni bakwenziwa kanjani ibhuti. Ndisapractice kaloku wenzela wena nje mntasekhaya. Umtshato sebesiqazile awusebesi. Yo! Hayi ngoku ayiwandozamshiya pheke ngokulisi ngathi. Yo, hayi elami ixesha lincinci bethuna. Akhe ndiyojonga umsebenzi wabavangeli. Kufuneka ndenze umsebenzi wabavangeli niyayazi nani lo. Siyayazi loo nto tata. Hey right. Okay. Awona kudlala ntoni namhlanje? I light iTV sisi. Inoba yintoni ingxaki ke ngoku? Hayi ngobuhle phofu. Ngaziphi na abeshiyeke yedwa ke lokho apha andiyazi xa ezawudlala into ze-TV game yakhe. Okay, ngobeni manje ngichachachcha ecaweni. Ubengixelela. Loo nto leyo uyathanda uphuma yedwa ecaleni. Kodwa sengidlule ecaweni. Kodwa semkini ebukhalelele ekhaya wethu bathi. Yo, ndiyivila yaphi mnandi inkosi. Undile ukufundisela nizobe lityhilile. Ethi khumbula uThixo ngensuku zobutsha bakho. Loo nto yena ilizwi elibhekise kuthi thina abantu batsha. Cacile ke sani bayikholeleni kanye kakuhle kuthi thina abantu batsha. Yo, ndaye ndagculiseka ke sani. Tshomi, sinyanisile uba utshomi njengento siye mayicaweni ebefuna sukumamela inkosi. Indichukumisile utshomi. Yo, uzichukumise nyanyani ke mna ke ndikubambele straight ngafundisa. Eyami itshomi ndaqala uba ibifuna nomamela uba umntu omtsha eziphahla kanjani xa senkosini ngabula mfundisi. Yo, sizakwenza njani? Hayi batshomi, bathula kangaka uchukumisile lilizwi. Hayi wethu, noba lindibetha apha entliziyweni zincingisa ngobutsha bakho. Hayi sana lihambe nawe straight. Yo, hayi tshomi, ndiyabona uba Thandi, eyami indlela ngoku ithanda uphela. Wethu intombazana suyithetha loo nto leyo ukusiloya itshomi yam engingamthembanga uba uzuza ke sanecaweni. Yo, tshomi bengamthembanga naqala uzosecaweni undiphoxeni and na-next weekend ndivesithi uzoza. Ewe uzi, lekube ngathubeka phantsi izinto uzenzayo uhambele kuThixo. Uzoya ntombi. Ndiyabona uba uenjoyile senecaweni. Bekumnandi? Yo, kanje wena. Baba yini tshomi zakho? Hayi tshomi hayi beyimandi sana nakwe-next week Utsho. Uvuye ke sana ungathethi nje. Ufuna uzama uyeke ezinto endizenzayo uhambe sana. Usazozama uye kuziyeka usithi usazozama. Ndizoziyeka netshomi yam kaloku uyayazi nje nawe. Thandi wena bye-bye. Yona ndibona ubona ngawe uxolocela uba uye ecaweni. Okay,
kufuneke yonke loo information ingenile ngomgqibelo. Tata, njengangoko abafazi kofuneka bafowunele, uzawusesundiboleka nefowuni yakho. Ubuyithengile mos i-airtime. Bendiyithengile i-airtime nkosikazi. Angikwazi kaloku ukuhlala ngaphandle kwayo kuba ndithi ndisahleli kusekufowuni okanye umnye andicall back efuna le kufuneka ndirespondile. Ndizawuthini? Tata, ikho nto endiyiqaphelayo ngoThandi. Usewathanda nolala, uthanda ubanervasi. Ndimkhwaze akavuki, uyalala, udiniwe, understand? Hayi kaloku nkosikazi, uyayibona nawe ngoba gqibile mosubhala bahlele elokishini, so inoba yiloo nto kaloku uzawuvuka yiphi kaloku. Uyabona mos abantwana sebezihlalele elokishini abasaya esikolweni njengoko. Akho nix wethu nkosikazi, noba kudinwa nje kuba ke bebhala mhlawumbi umzimba usebuhlungu nentloko isebuhlungu kuyo. Hayi ke nawe ndiyazi tata, kodwa uThandi mazi ngeli hlobo. Hayi inoba uyamcingela nje nkosikazi, otherwise akho nix apha kuye. Uzambona uzoba right, uyaziphumlela nje mhlawumbi emveni kweentsuku ezimbini ezintathu uzawube serayithi umzimba ubuyele esiqhelweni. Uyadina kaloku nkosikazi ufunda. So khawutsho ke sithandwa sam, ngomso ithini into yakho? Uyaphangela okanye uya kwesi stokfela? Udicide uthini? Angeva ke uba ubusithi uzawuthini ngomso. Ndiyaphangela lo tata ngomso. Xa ndibuyayo ndiye kulaa mfazi wasemandaleni, then sixoxe ke ngokubana ngaba ingaba ithini into yestokfela. Ipheke ntoni sisi? Upheke umphokoqo noba upheke ntoni? Kule ngqayi umphokoqo. Okay ke, pheke ichicken ke. Chicken nantoni kaloku? Hayi, Thandi, uqale noma undibuza izinto uma uzipheke sana. Bhuti uyamyeka nawe. Hayi kaloku nomtati, mna ndiyazi into eziphekayo. Mna into endiyifuna uba ndiyitye qha ndihluthe. Nini kaloku abantu ngoomama mos, umsebenzi woomama nje lo. Akunjalo na nkosikazi? Ayinjalo, kodwa ke Thandi makapheke noba yintoni ekuye ngoba ngenye imini asizuba khona. Uzawuthini uzomane ebuza ukuthi wasifowunela singekho kuba sisibhuti kupheke ntoni? No, ayikho kanjalo. Hayi ke sisi, xa usitsho njalo mna ndizopheka irice nechicken. Ndizawubona phambi kodwa. Abantu besoloko besebenzile sibomba kwekho nani nibe nomsebenzi omninzi enowenzileyo nkosikazi. Tata, ndifuna ukuxelela ngento yestokfela uba sizokwenza ntoni, uzobona naxa sendenze into apha endlini. Hayi tata. Oh, surprise. Hayi ke ndawulinda ngethemba ke sawubomba mhlawumbi into le uzanayo ingaka nkosikazi. Wakho yasebenza. Hello. Khawuleza ke. Sisi, ayikho i-beef stokwe. Ayikho. Ibikhona manje i-beef stock usolo. Ngathi uyavuka sisi, ayikho i-beef stokwe. Sure. Kawuyeke wethu, jonga phaya esifajini sam, i-5 rand uhambe uyothenga i-beef stock. Okay. Andiyazi ngoba uThandi abantu useyangaselekile kodwa bendishoba bendithengile.
khawuleze fundi nezingayo lambekile. Mina sengifuna ukutya mna ngizoyophumula. Yinoni ngokamhlisilayo kuhamba ngoku? Hayi noma usalungisa into zakani mazi. Umanda mathatha imali. Ngibhifta ko ngconjela imbiza. Okay ke sis. Hayibo yintoni ngoketshintsisa lokho ngoqhawe evenkileni? Imdaka leyana. Khawuhambe ke ungahlali ke ne. Okay. Sure. Awuthina bengosi. Ya hadi lan. Masambe. Babes ngiyacela. Mamela mntana wami Joe, masithanda sami. Ngiyacela torho masambe manje. Yabo. Babes ngiyacela ngicela sambe ke. Bengekho credit qala ndi-grand wena. Yabo. Ngiyacela ngicela sambe. Justice and nice ones. Who's gonna change this world and make it a better place? We need no more propaganda. Corruption and anarchy must be removed from this world. Who's gonna change this world? Who's gonna change it? Who's gonna change this world? I need justice and nice ones. Who's gonna change this world and make it a better place? We need no more. We're gonna Calma. Unsokolisile man. Aloku bengipheke endlini. Kona ukufonelayo phayana. Nindi ukulindile pha. Nase-shop dala ngimile pha. Aloku ndihleli ngikuvuka. Jonga man mamela man. Sizokolisa man. Yabo. Bafuna siyenze leli wena sizokolisa man. Relax. Ex akazokwenza nix. Yathola. Call ex. Ngiyaqala ngifuna uba nawe ex. Thina wena ngokho ngiyacela ngosiza. Cela siyenze manje. Hayi, ubuhle ungibonile uzofika ngixele pha ekhaya. Ngeke ngicela ngobuhle. Ubuhle light mfondini. Light ubuhle manje. Okusala uyathetha. Ngiyathetha. Ewe. Kombe umdala wena nobuhle mos. Ndimo. Ndoda. Ubela vina? Ansuka bekoneni ngale ibhola leshobe zami. Okay. Khawumbona uThandi. Khawumbona uThandi. Hayi khange ngibone uThandi. Sure. Hey.
Dala but then nayo iyathetha endlini. Mamela mfethu. Ngicela ngaba subaleka man. Yandoyika. Anikoyiki. So I'm trust ke ngoku. Ndazithembisa basoze ndiyenze lento. Ndithi ndibe mdala nditshate. So uthathe nami kaloku. Nditshate noThixo mna. Ngiyalungana ngalokho. Phofu besingekho apha. Mamela masitana sami. Yayazi mfethu. Hayi. So funa ngithini ke ngoku? Ngiyazi. Jonga mamela bona yenzani? Izandika lento yenzayo man. Yebo, ngiyazama ngoba grand kuwe nafuna be grand kuwe ngoku. Ufuna luphambane mos. Yeah. Duphambane. Ndiyaphambana. So masiyenze kalolu. Hayi. Mamela masiyenze man. This number. Ushiye pawukhula. Yebo. Ukhuluma sesitishini. Shavali. Shobe kumnandi banawo. Bekumnandi banawo sithanda sami. Wambe kamnandi. Ngithanda ngikhulisile ke bo. Jake ku phone ni mhlawumbe. Omhlawumbe sefoni. Thandi? Hayibo. Imbiza ezibuziphekele umke apho sithi uyothenga ibeef stock awukabuyi. Kube ngokuthandi. Thandi kwenze kantoni? Lenhloko sinoma ngiba nefiva. Thandi? Kwenzekile ndiqhana uma ngiqalwa yifiva. Uyaqaphela sininzi izinto zenzayo apha endlini and ezohlukileyo kunaqala awusengithanda lo maziyo. Thina suppose uyayazi sibhale exams ngoku endlini like zinzima. Ngoku nifunike nifunde oko niphinde nipheke. Hayi inhloko yami ibuhlungu. Ndimdala mamela. Akekho umuntu umuntu ozokwazi uthetha naye bawuthethe nawe uxelele izinto zakho bakwenze ngantoni. Ndiyazi loo nto leyo. Amantombazana ndiwaqhelile nami sendisuka ku-stage soba yintombazana. Kodwa ikhona into ondifihlela yona omhlawumbi urhalela ucubolela yona. Banzima uba open nje nemfuno omdala. Untombazana ufuna uthi like awuthethi nam even so udinga imali yephedzi awutsho kum. Wenze kantoni? Uhlala uncokolela yona. Xa ingekhoyo ke singaphindi singatyi apha endlini. And lala sisi sakuthengela iMedlemon nesitoni for fever ulale and then uvuke ngexesha lobana ngaba ustadisha ne? Thandi, kawusana amanzi la? Inidi amanzi. Kawusele, yintoni odwa uyifuna? Hello, ndizobe ndiphakama mna ndizabisa xa sityayo ne? Naxa sefikile ubuhle. Njengomuntu osistriker odlala ibhola usoloko umane usiye ejimini uye ebaleni yonke le mihla. Kanti kanti ivena ngemini enye ukukorile efundini usistrike njani singakori nokora? Yophezolo bhuti uleyidi vela ezintathu ngifaka amanqaku amabili. Wena ingowonke ufaka amanqaku amathathu. Nomqeqeshi wethu othuke kakhulu ngoba bendidlala ngendlela engaziwayo. Kodwa ayifani nawe nje loo nto. Kutheni ingafani nawe le ndithethayo? Ngiyaqelela. Kawutyukutya Okay. Uthandi lo uyandazi xa nisebaleni ndingumanqanqa. Uthandi wayekubona apha ebaleni zange ndamva naye mina enye siphi ebaleni nje. Ngixelele Thandi. Hey, nomthatha. Kona utheni wathula kangaka? Hey. Okanye into edibaniselene nebhola uyingeni kwakuyingeno ya?
Uyangiqhatha musubuhle xa kunjalo. Masibulele ntatha. Oh, okay. Sibulela lesibuhle. Okay sis. Nkosi-ke le sixaso umphefumulo ngenkosi yethu uKristu. Amen. Amen. Oh. Ngiyalike kunini shwaqo. So ke boy lilonke ke ngoku uthi ke nguwena ukwazile ukufaka igoli izolo. Ewe tata. Hayi sinomdlalo olandelayo ngeveki ezayo. Ngingavuya uba ungayembukela. Ndizabe ndipha phuma kwenkonzo. Wazi wangafaki. Awuzoyitya sapho endlini ne? Ithi lethu sobabini le. Uncede ke wenze sure licawe izayo emveni kwemini zabe ndikhona. Ukuba ngiyazifaka igobs. Uba uzifakanga awuzoyitya sapho. Hawu. Anonomncane. Engathi uzawufuneka ukuthi ungiphinde ngesamo. Yini ntatha wathi? Sengigqibile. Kodwa andihluthanga nkosikazi. Hayi tata. Tha. Kuzawufuneka. Okay. Hey. Hayi mani yintoni andifuni nyama. Kwidini utheni uqalwa zizimbo zobukhwenkwe? Yintoni lento uyenzayo? Yo. Nothanda nje bengafuna ukutya. Yo uyawukalamba uyawuphika nenkwenkwe. Le isafuna ukukhula kaloku yenza izimbo zemikhwenkwe eqhela ukuzibona apha ngaphandle. Yo ayingihluthi. Umfundisi webandla rhoqo xa kuphela inyanga ibandla liyandibonelela ngalo mvuzo lisibonelela ngawo and siyonela wonke umuntu usatisfied apha ekhaya. So kubalulekile ke nkosikazi into yobana kaloku sibe naye umntana kwenzela uba nawe ungazode usolwe ifemeli. Yayazi ifemeli iyathanda uthetha. Oh tata sana wathetha ngathi kungalamini ngomvulo uthanda sithi sithi sisi ecaweni ichomi zami ziyana abantwana bakoma wazo kodwa wathi ngaba wo uyakudalona kodwa ke tata sothetha late ngalonto leyo. Hayi nkosikazi kum ivakala ungathi luluyiso yonke lento kwicala lam zindaba ezimandi ke izikum. Okay ke tata kawuhambe ke uwe lo mbangela uba ndingenzi nix apha endlini lilonke thina sobabini sizawuba nomntana. Khame sizawuba nomntana. Hayi mandikuyeke imali kwa enkosi kakhulu nje kulela bantu ba. Okay tata. Wow. Ngoku ndilungiselela uhambo. Sawubonana emveni kwemini. There's a lot of things you should hold dear, keep in your heart. Never let go, never let go, never let go. Pride and dignity, a sense of self, hold on. When that boy leaves and you need someone to turn
You make it fine if you remember your friend. Just remember you come. Just remember the passion there. Good friendship seldom dies. Kang uyibona incwadi yami ye-maths? Khange ndiyibone. Inoba ndiyibeke phi na? Ukhangela ntoni? Incwadi yami ye-maths. Ukhangela le nto? More than one kind of love, there is more. Xa usewulile ungandiphenduli mna ndathetha ntoni kubhuti wakho? Thandi? Mamela kaloku nana, ndithetha nawe. Kungcono mna, ubhuti wakho uzayamkela njani? Kwenzeke ntoni Thandi? Ndiphoxile sisi. Umphoxa ngantoni Thandi? Mina ndinijongele phezulu nicinga ndizophumelela. Ibinye izinjongo zam sisi. Undifosile. Ubani Thandi? Undifosile wandifaka endlini sisi ningafuni. Nami bengazuthini ke. Undifakile. Zawuthetha ntoni ke kubhuti wakho xa ungafuni uthetha wena? Ngubani lukufostileyo wakungenisa endlini yakhe? Xolani sisi, xolani. Lumaziyo nawe. Ngikungcono uyandicacisela uba ngomphi lo Xolani, ungandixeleli ngoXolani lo simaziyo apha usisirheleni nqa. Sisi nawe uyamazi uXolani unjani? Yamazi nawe bunjani uXolani? Uthandi. Animthandi mna sisi uyi-1/4 nami bengingazuthini ke. Yenzeka ixesha elingakanani Thandi le nto? Uthe uzondibulala nina nami nayenza ke sisi. Uthandi. Awakwazi uthetha nami. Ilixesha elingakanani Thandi? Siveke eziyi-2. Thandi. Thandi. Sulila kaloku. Sisi yaqaphela. Ubhuti undithathile. Manina nizondifundisa apho. Mna ndenzeni nina bese namitha. Enkosi wami ke ngokulowo sisi. Thandi. Ndikhona ngasecaleni lakho. Khona nantoni sisi? Uthona nantoni? Yamazi ubhuti bunjani sisi yamazi. Nami Thandi. Sikhona ubhuti wakho uzothetha nami. Okwangoku ndisecaleni lakho. Understand sisi wena understand. No, ndiya-understand sisi. Ndiyayazi loo nto. Nam ndothukile. Kodwa kufuneka ubhuti wakho simnikeze ichance. Sisi masisikhuphe sisibhetere. Thandi, wakhupha isisu sesinye isono. Thandi, sisi. Igcine le nto ubhuti wakho angaqapheli into bakwenzeka ntoni apha endlini. De ndimxelele ngokwam. Mamela sisi, ubhuti wakho ndizothetha naye. Ndithembise sisi. Ewe, ndiyakuthembisa. Ndithembi ya? Sorry, Dad. All right.
Nkosikazi. Tata. Alright? Tata. Kwenzeka ntoni? Khona ingxaki? Awubonakali njengomntu wena wabileyo nkosikazi, ngabe kwenzeke ntoni? Tata ingxaki. Ndiyayazi loo nto tata awuzuyamkela. Kodwa kufanele ubana ngaba uyamkela. Nkosikazi, ingabi khona ingxaki? Ewe tata ikhona. Tata ndiyayazi le nto ayikho lula. Ntoni engekho lula nazinzi? Tata apha endlini and ndirhalela into yobana ngaba tata sisebenzisane. Uthetha ngantoni zinzi? Ndisitha ngathi tata apha endlini mna nawe noThandi. Siyasebenzisana nje, ingaba khona mhlambe into Kodwa awundiva ndingathi ndizawuthetha ngantoni. quka inkosikazi ngimamele. Le nto noma ndithi tata awundiva uba ndithetha ngantoni. Singabantu benkonzo tata. Kunjani? Igama lethu andithandi livele kakubi and ndiyathanda ndiyayazi loo nto lo uyangimamela xa ndithethile. Nkosikazi ufuna uthini kanye kanye khawuthi uthethe. Tata uThandi ukhulelwe. Thanda ukhulelwe? Ewe tata. Hayi suka. Ayibona into ithethayo nkosikazi, ukhulelwe xa ebiphi uThandi, uqale nini ngokuThandi ukwazana namakho. Hayi tata siyithatha ngale ndlela uyithetha ngayo le ndlela. Ucela uyithathe serious. Nkosikazi, le into ithethayo andiyiva kakuhle. Anothi kaloku ibindini into befuna umntana ukwethu uthi kukhulelwe uThandi. Yintoni into sijoka ngehlobo? Senzeke njalo ke tata. Uthandi ukhulelwe kodwa ke uma uyikholelwa ngale ndlela ndiyithetha ngayo ndinako ukubana ngabonisa. Hayi, andibonanga nto mna nkosikazi, ixhomekeke kuwe. Khawundibonise uba ngabe kukho ubungqina, because andiboni into urayithi. Awumtyhuli kodwa? Tata, ndingamtyhola njani uThandi? Uthethe ngangephofu nkosikazi, kodwa andiboni into unyanisile okanye ufuna nje khe ndothuka. Ndagqibela sisima ndagqibela kudala ubothuka, ndikwagqibela kudala nawe undothusa. Sepha ekamereni. Inyaniso nkosikazi lento oyithethayo? Utheka lo ndiyamtyhola. Kwenzeka Namdada. uthetha uthini xa usithi awuyazi? Andithi nguwe oza nento ithi uThandi ukhulelwe kumo uphinde uthi kuba wena uyazi? Tata uThandi andihambi naye. uThandi ndiyazama ngendlela zonke nathi siyazama ngendlela zonke uba bangabangaba aphelela bahamba apha endlini nenza izinto zalapha endlini angahambahambi phandle afana nabanye abantwana abahamba apha phandle esithubeni. Yayisigqibo sethu eso wangathi uyayilandela loo nto leyo kodwa apha ethubeni ndiye ndanothisa into yobana ngaba uThandi unento yobana ngaba ubheke evenkileni ahambe awa yonke. Ahambe awa yonke kudala uyinothisa loo nto, kodwa mna kukhona undixelelayo. That zikhona mhlawumbi okanye into oyaziyo malunga nohambo lwakho uThandi. Malunga naloo ngokuthetha nohambo lukaThandi? Ayinguwe othi uThandi ukhulelwe? Tata kaloku andinayo into yokwenza uThandi ukhulelweyo, andihambi naye uThandi. Ndikuxelela into yokubana ngaba uThandi ukhulelwe. Into endifuna ukuyiqonda nguwe oza nale nto othi uThandi ukhulelwe. Hayi tata, hayi tata. Ngubani ke ayizama nawe le nto? Tata, tata, ayikwazi uphinde. Andithi ngunkosikazi uthi uThandi ukhulelwe ode kumphathele ubungqina. Uthetha uthini ngoku xa usithi awuyazi kuba le nto iza ngawe? Hayi ke tata, uThandi wandixelela mna ngokubana ngaba ndandinothisa izinto ezenzekayo kum. Ndambuza ukubana ngaba Thandi kwenzeka ntoni, wathi uThandi ufostelwe sesasixelelo singuxolana. Tata uyayazi le nto kaThandi? uthini ubana ndiyayazi? Nto usithi ufostelwe andiyazi tata. ubukade ujulele ntoni ixesha elingako ungandixeleli? Ukufuna ndithini? Ubuyazi le nto ubufuna uThandamithi?
ndithe xa ndifuna umntana kuwe wala wandixelela into yobana awukabikho redi ufuna uphangela uqala kanti uyayazi uba uzawuthatha umntana for ukuthande umzise apha endlini uqima zawuyamkela njani loo nto tata no uyayazi le nto thetha inyani qha wena tata yintoni tata ungalingi uzondishumayeza ngale nto zinzi tata abantu bazawuthini abantu bazawuthini ngantoni cela tata sizihloniphe kwaye sihloniphe nabantu sihloniphile sicingele nabantu ucinga uba uzothini uthandi yile nto niyenzayo nenze ntoni why uvumela umntana enze le nto ayenzayo especially uthando usemncinci usafunda fanele apase agqibele ngento nizenzileyo kunye nalo thando wakho tata uthandi wethu nothi uthandi wam ngowethu and kunyanzelekile xana ngaba enengxaki sibambisane kunyanzelekile sibambisane kudala sibambisana apha endlini but wena unezinto ozigcina kuwe wedwa lingakanani ixesha usazi ezi zinto andithi kutsho wena uthi kudala umnothisa uthanda but ikhona into azoyichaza kum ayikho because uyayazi le nto yenzayo tata khumbula ibhayibhile ithi baxolele abo babonileyo tata ndiyayazi into yobana ngaba ukhulelwa kukathanda akunanto yokwenza phakathi kwam kuyinanto yokwenza phakathi kwakho bazawuthini abazali bakathandi xa besiva into yobana ngaba uthandi ukhulelwe uzawukotisha ibhayibhile zinzi uzawukotisha ibhayibhile kuba ufuna mna ndamkele le nto niyenzileyo apha endlini othanda linyala lantoni lihlazo lantoni tata cingela ibandla nabantu bokuhlala nabantu befemeli nam nawe kuzothwani xana ngaba ufuna uthini ke ngoku tata isigqibo sakho sithatha sesokubana ngaba sithini what about ndicingela ibandla ndiyacingela ibandla ngoba mna bendifuna kungenzeki amanyala ngolo hlobo apha endlini but selenzekile ngoku nina anindicingeli mna but niyafuna mna ndicingele ibandla ndicingele nabantu abasestratweni nabasekuhlaleni what about ngathi mamela ke uthandi andifuna ukubona phambi kwalawo wamamehlo end of story ngutata wenu uthandi zinzi tata the uthandi andifuna ukumbona phambi kwalawo amamehlo ngicela uphume ndiyaphi tata ukubana ngaba ugxotha uthandi nawe nam ndizawuhamba ke kweli khaya uba ngabe ibiyiplani yakho okanye ibiyiplani yenu yenzani ngohlobo ebeniplane ngalo tata ndicela uxelele uthandi ndiyakucela tata yini intungwane ndiyakucela uyaphi tata halo tata uyaphi tata What they say, turn around and walk away. Make your world a better state. Listen to your daddy. One more time, around and on. God won't run. Lapha andimxhala kakhulu uthi ndithanda ubufuna ntoni ngobethi ndaba ngayo ke khona chobe ekamereni awuzithwani ngama
Suchoka Tommy, futhi ngibani? Cha uyayazi kaloku ngalona. Hayi njalo ayithona ngoba manje ngibona nje ezilandule nengibeni erithu. Into namanje ngiqala ngalomhlobo. Hayi wena suchoka. Awona msikana efana ngoba abonzima. Wena wonke uphiko kaloku ngokole holi. Hayi ke ngoba. Jamanga mama, Lingayala kakhulu. Angiphinde uthethe namhlanje manje ngibona nje ngibonise nje. Hayi sana. Ngoba abantu basekamera anti basilanda ngabuka phana ngasipasta nalapha. Uyikhonza sigwena ndabesho siyaseshadweni lokudala. Lapha zashemisa cho. Sihlaza umntu bezothi kokela manje uhamhlaza. Seshibana lokumele cawe amithe uzawukuthi ngubani. Bakeke positive mitha besho ukuthi nanzo nabona manje okolo besibeke hamba yedwa qho and nakana ngisho hayi yanemangaza baba yashebisa sana le into engaka hayi nithethe izinto boyile zingaphathosini iwasuhlatywa ngabantu asalawo ngisho ukuchoma emsebenzini yakho kanjalo wethu hayi wathi uthome manjike uthi ndiyothi ndifike lopheka baba okay choba Imfudumalo yakho ithumela imiyalezo yeqiniso uma ngicabanga ngawe ngiyaphumula uyohlala khululekile Jerusalem siyazithoba khula njalo udlondlobale uyibekile induke bandla halala siyakuthumisa Jerusalem entsha unjengomntwana odinga uthando ukunakekela kwakho kujabulisa abantwana bakho ziqhenye ukhule njalo khumbula abantwana bakho ngobubele nangothando Jerusalema izidube nezihibe zingaphazamisa impumelelo yakho zipha amandla ungesabi ngoba njalo Jerusalema kancane kancane kuzolunga uheha izizwe ngezizwe umhlaba wonke uyahlokoma uyanakekela unazwelo Jerusalema entsha unjengomntwana odinga uthando ukunakekela kwakho kujabulisa abantwana bakho ziqhenye ukhule njalo umntana wakho ngiyakhala kuwe nginamntu ungutata kuthi nginamntu ungumama kuthi sonke nginamntu sithi sijonge kuwe asinengxaki naxa singenazo ngoba uthi tilapha nje bawo bengezo njongo zami balele yenzeke apha kum uba mayenzeke bawo Mosca Sathana Thixo kodwa nalapho bawo ngicela uxolo cela undixolele bawo ndikhala phambi kwakho ndicela bawo ndixolele bengezo njongo zami bawo Thixo ndiziva ndinetyala ndiguqe phambi kwakho kodwa ke nayo uzumxolele ubhuti ngoba bengayazi
Bendingayazi into yobana kanti le nto uhleleyo ngezo njongo zakho ndimnawe nobrana wethu omncinci ibimele uba ndiziphethe ngendlela efanelekileyo sibambane ndixolele mntakam ukuba ngaba kunjalo ndicela ukuthandazana nawe ukuze siphinde sibe yifemeli noxolo kwakhona thandaza bawo wethu wengcwele usakha ezulwini dalwezimo umhlaba Thixo wethu uthembekileyo ixesha elibi ngcwele ixesha elibuhlungu Thixo wethu ixesha lokuchitheka Nkosi kwikhaya lethu kodwa Nkosi yam wena wasuka wazibonakalisa Thixo wethu kuthi wabubonakalisa Nkosi ubugwenxa bethu iloo nto Thixo wethu siguqe ngamantolo Nkosi ngobuso bakho sibulela wena nyangele mihla ngoba Thixo wethu phinde wasidibanisa endlini yakho yokuthandaza bendingayazi Nkosi ukubana Nkosi uthanda kule ndawo bendiziba Thixo ukubana ndizothandaza mna Nkosi ndedwa kodwa moya ingcwele ndabona Thixo wethu ukuba Nkosi unisebenzile Nkosi ngendlela yakho Nkosi Nkosi siguqe apha Nkosi khawusimanye siphinde Thixo wethu sibe yifemeli Nkosi ifemeli enye Thixo wethu ifemeli Nkosi emanyeneyo moya ingcwele khawusibophe Nkosi ngendawo yoxolo ukuze Nkosi siphinde Thixo wethu uthembekileyo sihlale ebabaleni lakho ngcwele kaSirayeli sizicela Thixo wethu sisazi ukuba uzawusenzela Nkosi zonke izinto ndawonye Nkosi ngixolela kwamatyala ethu egameni lenkosi yethu Yesu Kristu amen kuba uthe wandixolela Bhuti uthe wazibona uba uburongo bakho nam ndiyakuxolela Bhuti uthe wasidibanisa Bhuti usathana uzamile sohlukana kuba Bhuti ndiyavuya uthe waphinde wacela uthe bana mabuyele ekhaya ndizawubuya Bhuti ndizawubuya Nkosi masambe sigoduke sibulala wena mna Bhuti Nkosi wow Ngicela ekhaya Mjakade ngihlala lapha eSamora nginibonile kudala nisehla nisenyuka niphethe izinto ekhamera ingabe kanye into nebiniyenza buza kuwe ke futhi uqala usichaze uba ngubani wakabani then ngiphendule Okay alright Nkosi ke bhuti wami okokuqala mandibulise bonke ababukeli ababukela lethi igama lam mna
Neba ifani yam ngemhlambiso nokadele umthembufunga ndihlala eFilipini esiyahlala. Right, ukuya embuzweni wakho bekubona enyanisweni usibonile simane sisihla sisonyuka sizama ushintsha so eyona nto ibibalulekile ke kuthi kokobana njengoba uzibona sonyuka sibonakalisa ukuphuhlisa italente nokuzama ukufundisa community okanye ukuhlala ngendlela esiphila ngayo. Okay ke bhuti, igama lefilimu lithini ngalo? Igama lefilimu The Devil Tricks. Ya, igama lefilimu ndiye ndakhetha into yobana mandithi yena. Sapena kuye apha kuyo. Okay, sihle nosisi apha ke. Sisi sicela uzazise ukuthi ungubani kunye ngephi indawo edlalayo apha estorini esithi The Devil Tricks. Okay. Mweni, kuninonke abantu ababukeleyo. Igama lami ngu-Inga, ifani nguPhama. Mina ndidlala i-character kaThandi, umntana ophuma endlini eshushu, esinsiweyo, qha ke izinto zomhlaba. Nawe uyazazi ke izinto zomhlaba. Okay. So le character uyidlala, i-character lebuyidlala uzive njani ngayo okanye bizintoni izinjongo like intoni efundileyo okanye intoni ezothi ifundise abantu ngaphandle? Le character lendidlalileyo ngathi ndifundise ngendlela zonke yabo ngoba like lo mntu le character lendi-ethayo ayindimanga andingumuntu osindisiweyo uthethinyana ndisindiswanga bekunzima ekuqaleni mara ibiyinto entle leyo bandinike into endingeyiyongo yabo and then like izofundisa abantu uba sugive upha noba kwenzeka ntoni ebomini because into eyenzeke kuThandi yenzeka nakubani na naye uThandi ngumuntu ayithethi uba xa isingisiwe uba yena uphila ungcwele ukubone nayo ngumuntu uyi-human being iyazenza i-mistakes and then ufuna kwii-mistakes zakhe so ya abantu ngathi umntu angamjaje nomntu according nehlobo alimile yabo kodwa akayazi uba uthina zabephakathi. Okay, so sisi ngokuvile into ozithethileyo ingaba ifamily yakho ixhase kangakanani kule nto obuyenza? Ngabe bikhona ingxasi usuka from ifamily yakho okanye abantu abakuhlaleni? Okay, uphendule umbuzo wakho. Ifamily yami ngathi bengixhasile although umama wami bengekho phambi kwami because yonke into endiyenzayo ngathi ndiyenza ngumama umuntu ondixelelayo into ethile yabo. So ngathi ewe nefamily indinikile support but umuntu ondinike isupport kakhulu ondixelela uba okay Inga ukanje nakanje mntana mfune ukuthi hawu mama ematisapho ngefamily nayo indinike isupport kodwa mama ngikapho lapha. Hayi sidigqibile ngemibuzo niyewenza ke umbulelo kubantu abazothi abathe banixhasa ke ekuhlaleni. Alright. Mandithabathe ke elithuba lokuba ngibulele wonke umuntu othe wafumana i-chance yobana abukele le DVD. Ndiyambulela kakhulu ngoba ndinethemba loba ufika kwayo empilweni yakhe iza kwenza utshintsho. Ziinjongo zethu ke ezo into yobana makubekho utshintsho sikwazi ukuzilumkela izinto ezizayo phakathi kwethu singamakhaya. Ayibhekisanga ke kubantu ke abasingisiweyo bodwa but nasemntwini wonke because ezinto azihleli bona bodwa zihlela bonke abantu. So ngelinye ixesha nathi singabootata okanye oomama bamakhaya kufuneke siyazi uba ngelinye ixesha before sibe siyabajaja abantwana ngohlobo esibajaja ngalo but siyazi uba badibana nezinto ezinzima apha ngaphandle babe simbonile umfundisi indlela aye wabehave ngayo akuva into yobana uThandi ukhulelwe so ziphathe ngendlela engafanelekanga. So funeke nabo bayazi into yobana nakubo ezimpilweni zabo izawubafikela laa nto. Azizutargetha ngabantu abathile izinto zikaSathane bazawutargetha wonke umntu. So kubalulekile into yobana sihlale sitheni sixhobile singavumeli ii-tricks zikaSathane ziqheke zamakhaya siwatshabalalise. Enkosi, ndiyabulela. Kwesisi lobhuti ukuthi nisikhe thuba siphumane nge-interview sithethe nani nesikhuphe enzizini. Ngoku sizawufumana abantu ababini abanye
abalandelayo phofu abazothi bathethe nabo abakuyo le movie abathi bachaze izimvo zabo abazibona ngazo. Enkosi. Siyabulela. Okay guys, this is the rest of the crew esinayo abashekileyo abanye abantu baphakathi. Umuntu uzazichaza ukuthi ungubani wakabani uvelaphi achaze negama le-character idlalayo. Okay, saqala ngawe sisi. Okay, mina nginelisa Nqandu, Nandi aka Nosisi, Gossip Girl, and I'm the discriminator Thandi, showing insults and all that stuff. Thank you. Ready? Action! Huh? Ready? Action! Huh? Igama lami lo-Andile, ifana ngotata, ngihlala eMatatiyela, ilali yaseMangolo. Ndiyi-director yale movie edlalelwa kumhlaba waseKapa, yaseSamora naseFilipi. Ukudirector le movie was too easy because of abantu besidibane nabo kwi-cast yethu bengabantu besana nathi bengabantu bebengaqali ukuyenza le nto lilonke sisebenzisana kakhulu nabantu sathi sayofika ekugqibeleni lilonke akho nto engako endingayithetha ngayo nabo bangazichazela mhlawumbi indlela besingayo kuyo. Okay, igama lami ndimthandokazi ifani yam ndinguqulo ngihlala eFilipi ikhaya lami liseNgcobo isitulo sami singaGqarha. Bekumnandi ukuba le filimu ayikho enye into endinothi ndiyithethe bekumnandi because besisebenzisana bekunzima kodwa kumcala loba ngabandile mamutshatileyo umtshatana kunzima yibona ndiyinzima leyo ndiyabulela kwi-cast yona ngobana ngaba sisasebenzisana especially director, script writer, assistant director yakhe uZince Zena andikhomde kangako i-support from ekhaya ibininzi kakhulu especially kumamama nangona nje sometimes abantu bebeyithatha ezijonga ekuhlaleni bendirhalela i-support yabo. Action. Okay, ngoku ndihleli nomuntu ofota befuturize le film, editor le film. So uye umuntu odibanise yonke lento kahle uze ibe lapha nibone phambili. Uthi sicela uzazise ukuthi ubani wakabani usukaphi ufumene into enjena ukwazi. Okay, igama lo-Ayanda Xabalisa. Ya kuhlanza beKhosobo. Ikhaya lami liphakwa Mhlaba Seshele. Uma Mawisa ngicela nguboniso Mawisa okhaya isigcina indabakazi isidulo mambe ukukhula kwami semncinci ekhayeni lami ndikhule ndingumntana olulame kakhulu kodwa apha ekhuleni ndiyaqonda ukuthi kukho amaxesha okuba ube ngumntu onwabileyo nabanye abantwana kodwa mna azange ukufumana ukonwaba ngenxa yomzali indlela wayendigade ngayo indlela wayendigade ngayo ndiqeqesha ngandibafana uba uyandicaphukela kanti uyandithanda ngoba sendibona isiphumo salapho. Isizathu soba tata ndikhululeke ndibangenisa abantu emnqubeni uThixo wethu uthi masihlale sinothando sibazi abantu bangene endle uzithi uyazi tata xa bengenile abantu bangodade endle andazi noba yile nto ndingumuntu womoya ndiyabajonga ndafika ngabantu abalinganileyo ndabisobajonga andabi naxhala khona umjongile ukuba anawufu angene noba ndijonge ubumo obabo ndafike bengabantu
banathi bajonge into endayithandayo besawungena abantu abathixo besenzayo. Yes, ndathanda ukubona abantwana befundisana bebuza imibuzo ngathi entle. Ndayithanda laa nto. Okwesibini, uthe nisahleli nenkosikazi yakho wasekwenzakala umntana wakho wamitha. Ndabuhlungu kwicala kwindlela wawuthethe ngayo xa kuba le nto idibene nenkosikazi. Iyayazi inkosikazi le nto wena wazikhuphela phandle. Ndathi Nkosi yam, ndeva ndikhathazeka kwelo cala. Umthwalo ngokuziswa kumama. Into endingayicebisa tata kweli khaya lamazinzi kule nto iyabahlelayo kwenzakala komntana, ukuba mabamkele ngoba bebengekho abazali, into yonke izolo ukwamkela ngoba nabazali bonyana besenza bebengekho. Into yabantwana ungabacebisa uba abazali makubekho uxolo. Uthixo xa usenza uxolo uvele kulunge nje zonke izinto ayihlanganisa uthixo kukuhle. Ndingabacebisa olo hlobo ukuba mabahlale uthixo basondele kuyo. Uthixo ozawuzibonakalisa kwinto yonke, ubone emva koko kulithanda. Ndifuna ukuthi ndiyabulela tata kulo msebenzi wonke beniwenza. Ingange xa nizayithengisa le nto abantu bayibukele bayibone into erayithi nerongo. Into elungisa umntu kodwa andimki kakhulu apha kuKristu. Ingangabantu bangasondela kuthina uYesu yedwa ozilungisa izinto. Ayikho enye into kha abantu bazi uYesu ngokuthixo uliliso kubantwana bakhe bonke, akakhethe bakhe komntu amkhethayo. Sibona loo nto sokuthi ke ndiyanibulela tata kwinto yonke. Umsebenzi wenu uqhube kakuhle ubeke phambili. Kanti basawuthengwa eziviti sizawuthengwa zonke ngakumbi kuphuma mbeleke. Sizawuthengiswa nento bakhulu mambeleke.